Vannoi muntin le gamtina cheng Kuki chate jouse, nilhah lam thuso, Ahsi Somleng channel a ngaikhom kit dingin nabonchauvin lemna hicheh uve. Tun tunia dinga kigong thuso ho ana ngaikhom kit tau hite. Thuso thumakai. Ipi jeh a Thadou tribe le Mate tribe thu kisei jing ham? Thadou phung le Mate phung thu hi muda jeh a kisei ji ahipoi. Ahinla, phung min a tribe kisem ho aum laise a, ham le pao kibang, phung 30 val ho hi tribe khat na i umkhom theilou dingu ahi. Kipumkhatna um theilou ding, kingailutna le kihoutohna jong um theilou ding ahi. Hiche Thadou phung min le Mate phung min a tribe kisem hi akisuhmang a, ipi ham ti ho jouse hi tribe khat na akiumkhom tengle phung le chang kibungkhenna ho hi bei ding ahitai. Phung le chang a kidemna le phung le chang chunga kitomona ho jong bei ding ahitai. Chutengle ham le pao kibang ho hi kingailutna hung um intin, kihoutohna hung um intin, i nampi u Kuki hi hung hatdoh ding ahitai. Achom lamtah a sei dingin, kipumkhat ding, pankhom ding, kingailut ding le pao kibang ipi ham ti ho jouse tribe khat na umkhom ding akidei val jeh a, hasei a kisei jing ahi. Mipi atamjo, khangthah te atamjo in, thutah thudih kiti ho hi kicha lou hel a, i lhangsap ngam phat uleh, acham louva i gam u, i nam u le society sung hi kikhelna hung umdoh ding ahitai. Hijeh chun sopite ho, nanghon jong kipumkhat ding, tribe khat na umkhom ding, i nam u Kuki hatdoh ding nadei uva ahile, thutah thudih ho hi sei ding kicha hih uvin. Chule choltih neilou hel in hasei in sei uvin, avel vel in sei jeng u hite, avel avel in bol jing jeng leu hen, nikhat tengle i lolhin thotho diu ahi. By John Boylen Haokip. Kuki ho kimanchah dan pachat um kasai tilou seibe ding umlou. Tulai thu kija dan hi ahoi thei lheh e tilou seibe ding aumpoi. Lamjathang kitipa la, Imphal Meitei ho lah a nomtah ham, genthei tah ham in akhosa thei tai ti ho akijan. Alangkhat a, Thuingaleng Muivah limna kin a, Kuki Inpi ho agajao uve ti thu jong akija kit in, igel le michingte mongmong ihiuve tilou seibe ding akihepoi. Hitia hi lhah theina alang alanga ikihol thei uva, ilolhin thei uva ahile ipi kisei ding ham, apha lheh ahoi lheh jenge ti mai u hite. Ukeng nite toh ikivetda jeh uvin, ikah uva kingailutna lailut thei himhim lou ahitan. Alangkhat a, ehsante ibel uleh gulpi sampi kibel abang kit tan, Pathen umlou hile, ipumchang uva eivallhum diu ahitai. Tunin Lamjathang jal a ehsante lah a ihung lhat thei kit diu, Kuki Inpi ho jal a songkoh ho lah a ihung lhat thei kit diu, alang alanga hindohna keuseh hung hiding dan ahitai, kinepna alen e. Hitobanga diplomacy, politics kichemthem Kuki Zo chate hi ochat umtah ahi. By Jangmang Haokip, freelance journalist. Boina natoh louna din jui tei ding got in, mobile SIM number khat kitup tah in, office number khat neijin, adang tampi in nei jongle chun, khonunga naboi louna din khat kitup tah in neijin, phone nakimansah jongle SIM number kilah ding got in, chutiloule phatseh a boina natoh ding ahi, naboina lou din original number khat neijin, chule email khat kitup tah in neijin, adang tampi nei jongle chun, khat chu official website din password kimelchih in lang, kikoi tup chet in, khonunga naboina lou din khat kitup tah in neijin, phone nakimansah jongle same email mangchan login bol kit in, mobile nakhel chana email nathah honna hile password na naboi jing ding, nalhuh a nachin jou lou ding ahi. Mihem leiset na hing nalai jousen, tua kisei teni hi phatah a jui ngai ahi. Chassad gamkai thudol a thudoh ni hung kidong hi gelkhamset thei ahi. Video jong imu tauvin, thudoh ni hung kidong chu ahile, kachen diu ham ahiloule kahin dalhah diu ham ti hi ahi. Hiche hi nampi lamkai hon adonbut ding ahin, mo milham hon donbut thei ahitapoi. Kei vang milham maimai kahi, keiman donbut leng hin dalha tauvin kati ding ahi. Mi atamjon vang angainom lou ding, eivoh nom leu diu ahi. Lunglet lungneo man thu hilouvin, huhdoh jou lou ding gam ho hi dalhah thei chan dalhah mo ahipoi. Kuki gam thengsel hijongle location in apoh ahi. Chassad jong khatvei akihal lhan, chule akoma kho khat jong akihal lhai. Adel lut ding aumpon, ahuhdoh ding jong aumpoi. Chassad khopi kihal lhah nikho chun Assam Rifle, Police kiti ho jouse jong kot akikha khum uvin, numei chapang ajam lut go kisan jong kot ahonpeh pouve. Tangkhul ho bulam lah tah a Kuki kho neocha gakijep lele kiti chu aboi tengle kon agahuhdoh ding ham? Thi sanga hin phajo ahi. Thi le man toh, gam leiset chan toh, phengkop sanga Sadar Hills or Lamka kiti hoa chenkhom a koima suhling hoi hilouva um ding joh ahi. Example khat gasei be uhite, Saikul gamkai sunga kho kihallha, H Champhai, P Khonomphai, Thenjol, Geljang, Happy Valley kiti ho khu Kuki gam thengsel ahi. Officially a Saikul Block, Saikul Constituency, Kangpokpi District hop sung ahi. Ahivanga location khu Imphal East District sunga Meitei ho bulam lah, Meitei ho leikai sung ahitai. Nachu teitei le nachudoh joulou ding, thi jong nathi teitei ding ahi. Hijeh a chu kidouna dihtah aum tengle location in jong apoh ji ahitai. Venbit jouna ding mun aumin, upai beihelna mun aume, gam ngailut kiti jongle ahung lhung ding vetjep ngai ahi. Source from Kuki Today. Northern Kukiland kisuhfitna. Janhi hapta masa langa chun Northern Kukiland Kanggui District sunga kisuhfitna nasatah a ana um in, hichu Gunchu te le Kanggui Police ho kithokhom uva ahin bol u ahi. Hiche kisuhfitna ahin Northern tahchapa le tahchanu ijat ham khat in pan ala jou uvin kipapi aum lheh uve. Khangthah tahchanu tahchapa ho kahin thumop nom u chu ahile, namsung gamsung dinmun ve utin, drugs khamna thei jat chom chom chule nehthei momthei phalou jouse a kon kikangse utin, lhagao le tahsa lam in kisufit jing ute. Kuki chate hi koima noiya kun ding ihipouve. Jat dangte joh hi eiho noiya kun ding joh ahipouve. Kuki chate hi ahatpen a kigel utin, achingpen athempen in kigel utin hileu hen, ilung u neo lou ding ahi, kisufit jing ute. Northern Kukiland a kisuhfitna a pan gala jouse, Kuki tahchapa hon nachung cheh uva kipa thu sei joulou kahin phongdoh uve. Source from Kuki tahchapa ho. Hetdia poimo. Tulai Kukiland sunga changdeng toh adeng nailou tamtah i um uvin, November lha sunga hi 99% tobang hung kideng chai ding ahitai. Changden season ahi toh lhonin, changden lha sunga het ding le jui dinga pha ho chomcha ihin sei diu ahi. Kivenna ding ho, akhatna a machine a changden hon ahet diuva pha chu ahile, machine koma pang hon sangkhol banchol la deldul ki-ah lou ding. Sangkhol banchol ahi vanga kitup chet ding, machine koma kichih thei ngai ahi. Tunin jong Heirok a Kiren kiti mi khat jong changvohna machine in akhut langkhat apei di in ahi. Prevention is better than cure. Anina a changden lai le gul le tang jong aum nom jin, changpol lah a jong gulse gul jat jat ho agi nom jiuvin, changlom imai masanga phatecha a vet ngai ahi. Athumna a changden lai le buhse nat le sat ahat in, changdeng a kon hon sangkhol chol toh kachol, chule kengchut kise teitei ngai ahi. Ahithei le imai jong kitom ding, huinen kihop lut lou ding, kiven jep ding ahi. Alina a changden lai le loi le gol toh jukham puma changden lou ding. Ju don a kham puma nahin tong ho hi ning kital um ahi jeh un, khat in tanggo den a nahin den sangin na in a kidon thim in, kum lhunga min atoh gimpi changga hi jana neitah a bol ding ahi. Mi khut gu naneh sangin kiveng jep in, ju don ihi tah jongle discipline het ding kiven jep ngai ahi. Chule bol dinga pha ho, akhatna a changden lai le in neiten alou a kon nikho tha lo hihen, chang lo hihen lang alo lou hijongle, aboncha uva neh ding, bu le me tui tahtah ahonpeh diu, bu le me kilhasam lou hela akoi diu ngai ahi. Anina a changden lai le in neiten mi 40 50 val neh dinga, ahsa kg 10 ham khat ankam toh apoh a hona, alou a kon ho phun sahsah jing ti ho hi bol lou ding ahi. Ajeh chu kum kit le nalou a kon ding nakihol mo ding ahi. Hitia aum sanga, same vohsa, ahsa bongsa, kikimchetna nalou a kon ho nanehsah a, lunglhaisel a nalhadoh ngai ahi. Athumna a changden lai le dongmacha a ikon khom le anom in, adeh a pasal ho din natoh gim lam akihe ji poi. Kuki tahchanu nahi a, changlei neite nahi le, changden lai phat le nadongmapa kigoi in lang, aman chini le chun pasal dang ho tha thum le tha li jen hin keng tante namai a. Happy Chavang Kut in advance. Media Wings Kuki tahchapa ho. Thuso hichan chun akichai tai. Thuso abana nangaikhom kit dingin lemna hicheh uve. Thuso hin ngai jouse nabonchauvin stay safe and stay blessed.